Mae'n swnio fel... Dwi'n falch iawn o pawb Codi'r To yma. Dwi wedi bod yn rhan o prosiect Codi'r To rhyw 4 blwyddyn eich. Dechrau blwyddyn 12 yn canu efo clwcha a canu efo Lucy. Fel rhan o prosiect Codi'r To, da ni'n mynd i ysgol Glencegin ag ysgol Mesincla. Dyna da ni'n neud pnawn 'ma, wedi cynnal band yn y neuadd efo blwyddyn 3, blwyddyn 6, a da ni'n cynnal clwbiau a samba. Well, it's a group of people that come in to teach the children how to play instruments. They play really well together and it's just fantastic to be able to have that opportunity up here on the estate. Their confidence builds, they're good with each other, they look after each other. Mae o'n hwyl a da ni'n cael chwarae instruments I cael chance I gwybod sut I chwarae nhw. Mae be maen nhw'n neud i'r ysgol yn anhygoel. Mae be da ni'n gael allan o'r plant yn hollol wahanol illa be fysa ni yn dosbarth yn gael. Maen nhw'n gymeriadau gwahanol yn aml iawn. Maen nhw'n cael profiadau illa bod nhw heb gael yn yr ysgol. Mae o'n arbenigedd penodol yn y maes cerddoriaeth lle a mae o'n wych. Mae bob tro'n neud fi hapus. Oherwydd, da ni gael brec o waith. Pan ti jyst yn cymryd yr amser bach, jyst I cael dim bach yn agosach efo un plentyn, mae'r hyder jyst ti'n gweld nhw wedyn, a maen nhw'n mwy hyderus I ofyn cwestiynau, ac mae jyst, dwi'n gweld lot o, mae'r developments dros y blwyddyn dwytha wedi bod yn anhygoel, dwi'n meddwl. The fact that they've actually had the experience of being in Pontio, performing in Pontio in front of everybody, it's a big thing for them to be actually doing it in a school, in a group, and then to actually do something as well in Pontio is amazing for them. Such a fantastic experience, they're so lucky. Mae teimlo fatha dwi'n gallu marcio pan dwi'n chwarae fo. Dwi'n gallu trio dysgu fy hun sut I chwarae fo yn well na dwi'n barod. Pan nhw'n sôn am Codi'r To, fatha bod nhw'n sôn am un person. Mwyaf byd chwarae yn mwy haws fan hyn. Maen nhw wedi gwella yn aruthrol lle o ran y sgiliau cerddorol, ond y sgiliau cymdeithasol hefyd. Maen nhw'n cael mwy na just yr ochr gerddoriaeth lle. Fel rhywun sydd wedi cael gwersi offrynol fy hun, mae o wedi siapio fi I pwy dwi rwan yn fy mywyd. Dwi'n gweld o efo lot o'r plant hefyd fatha lle maen nhw'n dechrau'r un peth a maen nhw'n dda, gai trio hwnna. So dwi'n fel, ti'n gweld, maen nhw mor keen I fatha ddysgu beth yn gwahanol, dyna beth yn isio, so dwi'n fel. Really good feedback from the parents. They appreciate that the Codi'r To runs here. They appreciate how much time people give up to teach the children how to play the instruments and then being able to perform as well over in Pontio is just fantastic. Because it's been here and up and running, I think that we've seen children go on to secondary school and keep in touch with Codi'r To and actually carry it on, and then you've got the siblings then that are joining in as well, and it's something that seems to be progressing really good. Gen I fi frwd o chwaer, gen I lot o'n nhw a maen nhw'n fod os gofyn am gof, pan dwi'n rhan yn dechrau crio. Mae ffrindiau a teulu fi'n holi am Codi'r To a dwi'n bosd yn hwyl I ni. Enjoyable, fel teulu mawr ac just fel yn wahanol, lot o bethau wahanol ti'n neud. Mae o'n bositif iawn, maen nhw'n dod mewn i'r ysgol ambell fora, lle maen nhw'n unigolyn yn flin, maen nhw'n drist a maen nhw'n gorfod mynd yn syth I sesiwn Codi'r To a maen nhw'n dod o'n angwenu. Dwi'n meddwl bod angen deud llawer mwy na hynny, lle mae'r amlwg, mae'r effaith yn cael ei weld yn syth heb hyd yn oed siarad efo'r plant. A lle maen nhw'n neud yn rhan o'n swydd ni drosti ni weithiau a gella chydig bach o well yn ydych chi un allan o dde. Mae 6 tiwtor a mae bob tiwtor efo personoliaeth hollol wahanol I ddechrau fo. Mae pob yn dod â fatha personoliaeth nhw hunain I ffordd maen nhw'n dysgu a'r ffordd maen nhw'n cyfarthrebu efo bobl. Barry, Berwyn, Iolo, Tesni, Lowri hefyd a Sean. Os ti'n dweud ti'n ofnus neu rhywbeth, mae'n mynd I dweud fel reswm mai paid I bod yn ofyn. Every time I finish it, they said that I did really good. The way that they come together, the way that they play together, it's amazing. Dwi'n licio yr her o mynd o un ysgol I llall, fatha cymeriadau gwahanol yn bob un ysgol, a dwi wrth fy modd gweld am un diwrnod rhywun peth. Mae lot o tutoriad Glenn yn dod yma, da ni ffrindiau fy'n I gyd. Maen nhw'n cael rhyw statws, maen nhw'n cael mynd I berfformio yn y galeri, maen nhw'n cael crysau tî, maen nhw'n mynd lawr, mae'n ddiwrnod gwych.